Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi isallen ineggura i d-yeffɣen ass-agi n wass n lǧemɛa, 21 maggu 2021, ladɣa ɣef tilɣuɣa, ladɣa ɣef leqdic n terbaɛt n ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ma tebɣam ad d-nebdut ɣef terbaɛt n Sfax, Sfax i d-yewwḍen ass-akini, terza-d akka d-twalim di tteswira-yakini, ḥaca tagi d-yeffɣen ass-akini, teffeɣ-d tteswira-yakini surtout di les réseaux sociaux, bien sûr, aṭas i tt-partajin, akka d-twalim, wwḍen-d di lbus akini n la JSK, wwḍen rzan ɣer usensi iwumi qqaren Taɣzut i d-yezgan dakini di Lwad Ɛisi, gar, lḥaqiqa, gar Lwad Ɛisi akked Tala Tulmut, d yiwen usensi neɣ l'hôtel lɛali icebḥen s waṭas, d acu kan yebɛed ɣef temdint n Tizi Uzzu, imahat, puisque ad uraren ass n lḥedd ɣef 5 n tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre, imahat yiwen ad ikukru akken d-yeḍra yiwen ubrid yettilin-d akkagi tiswiɛin, llan kra imezdaɣ gezzmen iberdan, yezmer lḥal, mulac ad d-yeḍru diɣen i weɣbel am wakini, ncallah ur d-iḍerru ara, mais l'essentiel d wakini i tenna dihi, akkagi tura steɛfayen dihina, ttheggin, prennent leur force, akken qqaren di Lwad Ɛisi, akka i d-tettwalim. Voilà, wwḍen-d ass-akini, yeffeɣ-d lexbar, ddan-d azal n 80 yimdanen, mačči d imyuraren akkit, ad ilin waḥed 23 neɣ yimyuraren ara d-iḥeḍren di temlilit, imahat ad d-ḥeḍren kra 15 maximum neɣ ar 16, d acu, ddan-d imḍebbren akked wiyiḍ, ur neẓri ara d acu-ten, d acu kan, akken qqaren, win ur nezmir i lxir yerra areṭṭal, akken teẓram wiyaḍ la JSK, imi terza ɣer Tunes, akken teẓram l'avion tettwaxelleṣ, meqqar ma yedda wabɛaḍ, ulac fell-as, ddan ar dihina, akken ddan les supporters ar dihina ɣer Tunes, wiyaḍ widak-nni ddan-d, c'est un vol spécial, un avion spécial, i d kra i s-id-ruḥen, d ayef i d-ddan azal n 80 yimdanen, ur neẓri ara tura ma tenǧen ad kecmen, ncallah ur d-yettili ara weɣbel am wayakini, axaṭer les incidents, akken teẓram, les incidents ttawin-d aɣbel i trebbuyaɛ, ladɣa ticki ara tili d la JSK. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ d amezwaru, qqimet-d akka, ad d-nkemmel s isallen nniḍen ma tebɣam. I akka ihi, timlilit tetteddu-d, teqreb-d, ur tebɛid ara s waṭas, gar-aneɣ yumayen, yumayen ur tewwiḍen ara, imahat ad d-tili temlilit ass lḥedd ɣef 5 n tmeddit. Amek i tt-yettwali Denis Lavagne? Denis Lavagne i d-yewwin awal ass-akini di le média n la JSK, la chaîne YouTube n la JSK, yewwi-d awal ɣef wayakini, uqbel ad d-yawi azekka diɣenni, ad d-yawi, ad yemlil tɣamsa dakini di Tizi Wezzu. Meɛna uqbel aya yewwi-d awal, steqsan-t la chaîne YouTube n la JSK, testeqsa-t, iǧaweb-d, yenna-d kulci yettɛedday akken iwata, ça se passe bien, yenna-d imyuraren akkit riḥen, tout le monde a bien récupéré, yenna-d à part Ḥemrun, Ḥemrun netta il est suspendu, akken teẓram, yenna-d tella une bonne ambiance, une grande solidarité, yenna-d nesɛa un avantage deg yiwen yiswi, meɛna akken kan ara d-nekcem, ad nseyyi ad nexdem un écart d'entrée, akka i t-id-yenna, lmeɛna-s d akka ara d-kecmen trebbuyaɛ, la JSK ad tessigi ad d-ternu un écart plus ɣef yiswi-akini, yenna-d ad nexdem en quelque sorte le break. Le break, akken teẓram, di le tennis i d-ittili, c'est-à-dire ad trebḥeḍ sya u sya. Yenna-d yeɛni, ḥader ad aɣ-kellxen, pas se faire prendre. Yenna-d, on est obligé de ne pas prendre de risque, xaṭer zemren ad d-xedmen, amek i s-qqaren, les contre-attaques, imyuraren akini n CS Sfax neɣ Sfaxien. Yenna-d pour les supporters, yenna-d on espère, bien sûr, ad nerbeḥ, yenna-d dommage ur ttilin ara yid-neɣ. D awal i d-yewwi ass-akini Denis Lavagne, donc, akka wen-nniɣ, di la chaîne web n la JSK, di la page Facebook, umbeɛd, bien sûr, ttuqamen ad ken-wellhen ɣer la chaîne web bac ad twalim d acu i d-yenna Denis Lavagne. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel d acu isallen nniḍen i d-nḥawec ass-akini. Tura, ad nuɣal, dayen yeḍra-d un problème technique dagini, ad nuɣal, ad d-nesmekti yiwen usmekti yesteḥzanen, d Ḥusin Gasmi, ass am ass-akini i yewweḍ leɛfu Rebbi, 21 iseggasen ayagi tura, Ḥusin Gasmi, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, aṭas n les pages i s-yerran tajmilt ass-akini, akken teẓram, iwweḍ leɛfu Rebbi deg unnar umenzu n novembre, imi i d-yeɣli, akken yettwajini, yewweḍ uqerruy-is lqaɛa, le tartan diri-t, voilà, ɣer wanda tessaweḍ yir lxedma, ad t-irḥem Rebbi, d lajel ɛla kulli ḥal, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Qqimet-d yid-neɣ ad nkemmel s isallen nniḍen. Tura ad nuɣal ɣer yiwen n leqdic i d-yellan iḍelli deg At Ziki, At Ziki di tama n Buzgan, anda yerza Crif Mellal akked yimɛawnen-ines, ladɣa Ɛaziz Xyal akked diɣenni Lyas Lamini, le comité de supporters, akka d-tettwalim di ttṣawra-kini, Nassim Ben Abderrahman, Mass Yeddu, diɣenni le comité de supporters, aṭas n wid iḥeḍren, akka ten-id-tettwalim dakini, ttṣawra-kini dɣa le comité de supporters, comité national de supporters de la JSK, i d-ipartajin ttṣawra-kini, akka tettwalim, rzan ar dinna, anda Crif Mellal iǧaweb-d ɣef aṭas n temsal, ayen i d-yerran lwelha, imahat yewwi-d kra n wawal, imahat zmer ad d-awin iɣeblan, xaṭer yenna-t-id tamezwarut, yenna-d ɣef nnar, ɣef nnar akini n Buxalfa, imi t-isteqsa yiwen usupporter, yenna-yas: "Nekni ma yella ur semman ara Meɛtub Lwennas, axir ad neẓẓu tizemrin deg-s", akken t-id-yenna usupporter-nni, yenna-yas: "Nekni ma ur semman ara Meɛtub Lwennas i unnar akini n Buxalfa, mazal ur ifuk ara, ur neẓra lweqt ara ifak, ur neẓra ma nɛic ara ass-nni, ladɣa nekni s yimɣaren." Donc, yenna-yas, ma yella ur tettsemmin ara ɣef Meɛtub Lwennas, nekni am ticki ur t-nuḥwaǧ ara, axir ad ẓẓun tizemrin deg-s, voilà. Crif Mellal yenna-yas, d ṣṣeḥ, ula d netta yettwali lmenḍur akkenni, yenna-yas: "Nekni ma ur semman ara Meɛtub Lwennas, nekni ad neqqim deg unnar umenzu n novembre, ur netturar ara dinna." Ɛaziz Xyali tama-s, yenna-yas, Akka tettwalim, faraqen cwiya temsalt-akini, yenna-yas nekkni ur semman ara Meɛtub Lwennas, l'administration ad tsemmi akken tebɣa, bien sûr, d nettat i t-yebnan, et cetera, et cetera. Yenna-d, c'est un projet sectoriel, et cetera, et cetera. Yenna-d, nekkni, xas ur semman ara, nekkni ad s-neqqar annar n Meɛtub Lwennas, ad s-nessawal nekkni, les supporters ou les dirigeants akkit, ad s-nessawal akka, l'administration akken tebɣu tsemma-yas, ur ɣ-id-tuqiɛ ara. Voilà d acu i d-yellan. Awal diɣen i d-yerran lwelha n Crif Mellal, yenna-yas, imi t-isteqsa yiwen umyurar, yenna-yas, ɣef les joueurs i d-ttrekrutin, yenna-yas nekkini, je préfère ad rekrutiɣ i l'Afrique wala di Lqaṭar. Tamsalt-akini, yezmer lḥal diɣen ad d-tawi anawal, akken qqaren Leqbayel-nneɣ. Voilà, d wakini, aṭas i f-ihedṛen, aṭas n wid i d-yewwin, ladɣa wid i d-ibedden ɣer tama n Crif Mellal, nnan-as nekkni aql-aɣ yid-neɣ, lketṛa deg-sen akkit, bien sûr, c'est un soutien i Crif Mellal, ladɣa imi ara nẓer belli aṭas n yexṣimen, llan yexṣimen i s-id-yekkren, bien sûr, bɣan ad t-kksen di la direction, akken teẓram tella-d i 21 meɣres iɛeddan, une assemblée générale des actionnaires, Crif Mellal yenna-yak nekkni il est illégal, nutni yenna-yak il est légal, ar tura mazal taɣdemt neɣ la justice mazal ur d-tefra ara tamsalt-akini, mazal aɣbel yettkemmil, imahat, mbeɛd imi ara yefru winnat-akini akkit le championnat, ladɣa la Coupe d'Afrique, ar d asawen, imahat, les actionnaires obligés ad qqimen ar yiwet ṭṭabla, ad hedṛen ɣef temsal-akini, ama tefra-tt-id teɣdemt, ama ur tt-id-tefra ara, d ass-is ad tefru d'une manière ou d'une autre. Qqimet-d yid-neɣ, ad nkemmel kra isallen nniḍen. Dima di leqdic, Crif Mellal, mɛa tseḍsayt akini, ur ẓriɣ ara, Crif Mellal diɣen yerza ɣer CEM Luṭfi, d akini di Tizi Wezzu, anda yettwakerrem, ɛla kulli ḥal, anda d-yeḥḍer, yeḥḍer-d la finale n interclasse n le handball. Teffeɣ-d tteswira-yakini, tewwi la communication n la JSK, ma win d-ini handball, acu ɣef i wen-nniɣ tesseḍsay, xaṭer le handball, ça renvoie à qui, akken qqaren, ça renvoie bien sûr Ayt Mulud, aselway n CSA, netta i spécialisé di le handball. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Donc, iḥḍer-d anda yettwakerrem sɣur la direction akini n, amek i s-qqaren, n CEM Luṭfi, d akini di Tizi Wezzu. Nettkemmil. Ad nfak s tteswira-yakini i wen-id-sɛeddaɣ déjà iḍelli, c'est une capture d'écran n yiwet la vidéo i d-iɛeddan ɣef Lmuludya n Lezzayer, anda akka tettwalim les entraînements, les supporters n Lmuludya n Lezzayer bedden ar terbaɛt-nsen bac ad tt-ɛiwnen uqbel ad truḥ, bien sûr, ɣer Lwidad n Casablanca, ad turar dinna, bac ad tɛeddi ɣer zdat la Ligue des Champions africains. Akka, c'est à méditer. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil azekka, ad nexdem srid azekka, ma tebɣam ad d-tikim ɣef 8 n yiḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.